Hello, ngailut umtah, gollhang Thangboilen Misao, alungdamsa, gamgi phaiya kona ahin poh diu, Motbung Bazar lah gah veu hite. Gampam a kisuhphahna a tahsa damjou talou. Athina a kona, vanlenga ahin poh uva phaiya kona hung kile uva, tua chu gamgi phaiya asopi sanggam ten agalah uva tua hi alungdamsa ahin poh ding gah veu hite o. Motbung Bazar le tai ji. Motbung Bazar. Alen alhang hin chi hi lungset set um jeng, lunghel hel um jeng in ahi. Ama ana len alhang chilai hi ahin jon ahitai. Alungdamsa chu chikhu hin alim aloi hon ahin vil nau hi chi hi. Ahin poh nau ambulance tan. A in mun lang ajon tauvin ahi tu chun. Hin lungset um lheh jeng in ahi. Insung mi u le nao damlai chang Pathen in umpi intin, damtheina le phattheina joh hin pe tahen. Mun lang hung kitol nalai chun, angailu a mi atam lheh jeng in, vetchim umpoi. Tampi tah hung nalai jun ahi. Chilai hi ama dinga ana len alhang Motbung Bazar. Chilai dunga hi ana lhale a, a insung mi u le nao toh loi le gol toh thanom tah a ana lhakhom hiuvin. Tunin aloi gol le aveng sung alhatna ho cheng dalhan ahin po Pakai chin ana la tan ahi. Ahun lang hoi chin. Gari tam lheh jeng in ahi. Angailu ho jong tam in. Kailhang nupi hon jong kigol in ave jeng un. Puna um lheh jeng in ahi. Hichan gei jong gari um kitol nalai din. Pathen in insung mi u le nao, khosung vengsung lungmonna pe tahen.